tal, compañeros? Aquí andamos. Andamos aquí en esta laderita aquí. Entre las piedras, vean, compañeros. Por aquí había mucho armamento en un tiempo. Y pues tiraban cosas, monedas también. Y pues creo que aquí encontré algo, pero no sé todavía qué es por aquí. Por aquí se ve, no sé qué sea todavía. Yo creo que ya se alcanza a ver, pero no sé. ¿Qué es? ¿Moneda actual o qué? Oh, es una de 5 centavos, vean. 1910, compañeros, ¿qué tal? Vean. Vean. Bueno, eso salió aquí, compañeros. 1910. Vean su aguilita. ¿Qué tal? Ahí está. Bueno, ahí van saliendo. Van saliendo. Bueno, vamos a seguirle a ver qué más encontramos. Bueno, compañeros, aquí seguimos. Seguimos aquí, hemos encontrado muchas balas de mosquete. No las he grabado, pero por aquí tengo un tono. Es numeración baja, pero muy fuerte. Vamos a ver qué sale de aquí. El pinpointer todavía no lo alcanza a agarrar. Vamos a darle una pequeña escarbadita. A ver qué sale, compañeros. Vamos a ver. Por aquí ya la agarro. Aquí la alcanza a agarrar ya. Está más profundo. Vamos a ver. Está cargado para acá, de este lado. Vamos a ver qué sale de ahí. Puede ser una bala de mosqueta impactada. Son las que suenan muy... ¿Qué será? Todavía está ahí. Parecía que no estaba profunda y siempre... ¿Qué será? Vamos a ver. Está más profunda todavía. Oh, aquí está, ven. Oh, vean. Vean lo que está aquí, compañeros. Vean esto. Vean esto. Está más profunda y me daba el tono. El tono. Por eso, porque es de hierro, vean. Vean. Oh. Vean. Oh. Ya salió, vean. Oh, está grandísima. Miren, vean. Ahí está, compañeros, vean. ¿Qué tal? ¿Qué tal, compañeros? Bala de cañón recuperada, compañeros, de hierro. ¿Qué tal? Oh, estaba algo profunda. Por eso el tono así. Bueno, vamos a seguirle a ver qué más encontramos, compañeros. Ánimo. Ánimo. Aún seguimos aquí, compañeros. Aquí me da un tono muy bueno, pero vamos a ver qué puede salir de aquí. Bueno, no me alcanza a agarrar el pinpointer. Vamos a darle una pequeña escarbadita. A ver qué sale. A ver qué sale, compañeros. Bueno. Estos balas de mosquete suenan muy bonito, pero vamos a ver. Creo que está más arribita. Un poquito más arriba. Por aquí.
profundo. Creo que está más profundo. Vamos a ver. Está más profundo, compañeros. No alcanza a ver, acá anda. Por aquí anda ya. Oh, ya lo vi. ¿No? ¿No era? ¿Más profundo o qué? ¿Era más profundo, compañeros, o qué? Vamos a ver. Está más profundo. Por aquí está. Por aquí ya lo quiere agarrar el pinpointer. Pero sí está algo profunda. Es para acá. ¿Qué será? Oh, acá está bien. Por aquí. Ya lo alcancé a ver. Una bala de mosquete. Pero está... Es de racimo, compañeros. Bala de racimo. Recuperada. Ay. Oh, me cansé de estar ahí agachado. Escarbando, compañeros. Bueno, vamos a seguirle a ver qué más encontramos aquí. Bueno, compañeros, aquí me daba un tono. No había grabado porque estaba sacando puras de mosquete, pero... Pues no sé qué es, pero creo que vi una moneda por aquí. Bien. Creo que vi una moneda por aquí. ¿O qué es? Oh, no. Es una bala de mosquete impactada. De racimo, compañeros. Bien. Y pensé que era una moneda, compañeros. Bueno. Vean, compañeros. Vean lo que salió aquí. Me daba el tono muy alto, por eso no lo quise grabar, porque pensaba que era algo de aluminio o algo. Pero vean lo que salió. Salió esta cosa, vean. ¿Qué tal? Bueno, vamos a seguirle a ver qué más encontramos, compañeros. Y aquí andamos todavía, compañeros. Vean nomás. Qué chulada de arbolote, vean. Un encino. Y vean aquí en la sombra de este encino lo que salió, vean. Vean esto. ¿Qué será esto? A ver. ¿Qué será esto? ¿Es de como de qué? ¿Será de un cierre? ¿O de qué será, compañeros? Bien. Bueno, no sé de qué será, pero está bonito, compañeros. ¿Qué tal? Bueno, vámonos. Le seguí dando aquí, compañeros, y vean. Salió otro, creo que es igual, vean. Oh, sí es un cierre, vean. Aquí tiene la parte del cierre, vean. Bueno, esto salió aquí, compañeros. Sonaba muy bonito. Y pues está medio curioso, vean. 1887 dice allí. ¿Qué tal? De un cierre, ánimo. Vámonos. Seguimos todavía aquí, compañeros. Todavía seguimos aquí, ya está el sol muy caliente, pero aquí andamos. Y vean esto que salió aquí, o más bien aquí. Aquí estaba, vean. Esto. Esto es un casquillo. Un casquillo de 306, creo dice.
Es un 30-30, ok. No tiene fecha. Pero ahí estaba. Ahí estaba, compañeros. Vamos a seguirle. Ánimo. Vean, compañeros, esto encontramos aquí. Quebradero de un metate, vean. ¿Qué tal? Metatote. Y una olla. No lo había mirado y ya casi lo agarraba, compañeros. Muy peligroso andar agarrando sin fijarse, vean. Vean qué chulada de alacrán salió aquí, vean. ¿Qué tal? Vean, compañeros, esto que encontré aquí. No lo podía encontrar, pensaba que era un pedacito de bala de mosquete, pero no, vean esto. Está muy delgadito esto, pero ¿qué será? Híjole, vean esta chulada que encontré aquí, vean. ¿Qué será esto? Qué bonito dibujo tiene. Un botoncito o no sé qué. Pero vean, vean nada más qué chulada. ¿Qué tal? ¿Qué tal, compañeros? Ánimo, ánimo, vamos a seguirle. A ver qué más encontramos. Y aquí encontré esa. Y más arribita. Pensaba que era una bala de mosquete y no vengo casi grabando porque hay muchas balas de mosquete, compañeros. Y vean esta otra que encontré, vean. Vean esta que encontré también. ¿Qué tal? Esas dos, esta la encontré más arriba y esta aquí. No sé qué será, pero bueno. Vamos a ver qué más encontramos porque ya está haciendo tarde más. Vámonos. Y salen las cosas muy profundas aquí, compañeros, ven. Estaba haciendo un hoyote ya y esto salió de aquí, ven. Aún no sé qué será. No sé qué sea, la verdad. Pedazo de cobre. Pero ahí salió. Ahí salió del hoyo, compañeros. Estaba muy hondo. Estaba muy hondo. Bueno, eso salió ahí, compañeros. Vámonos.